Ӏумар ву иза, Дела реза хила цунна. И волче цхьа стаг веанера, Азербайджан олуш йолчу махкара хьабаьккхинчу хенахь, цигара цхьа кегийрхо ваийтинера Ӏумар волчу. Цо лоьхуш хиллера Мединахь йоккха гӀала. Оцу Мадинатехь цхьаллиг цхьаьна йоккхачу гӀала тӀе ца хьоцалора. Стенгахь ву Ӏумар аьлча, цара тӀе нисвора, иштта-иштта оцу урам дӀагӀур волу. И водар шен говрехь, оцу урамехула го боккхий хьавахара иза. Ша дуьненан паччахь, халифа волуш волу Ӏумар лоьху ша. Цара тӀе нисвора, юха оцу урамехь ду-кх и цӀа. Оцу ваийтина волуш волу кегийрхо лехара яккхий гӀаланаш, и ларвеш йолу охранаш. ВаллахӀил-Ӏазим, Ӏумар ларвеш улле ваьккхина цхьа да ма вацара цуьнан. И ларвеш мила хир вара, АллахӀана тӀе болх буьллуш Ӏумар хилчахь? АллахӀ вара-кх цунна кхачаме, АллахӀ ларвеш вара иза, и цхьаммо ларво хьашт вацара. Цо шен къам, бусулба нах тешаме бинера, царна дукха чӀогӀа шен тешам дӀабаларца, и царнех ларвала оьшуш вацара. Иза АллахӀ Дала ларвеш вара, элчано цунна хьеха ма хьехнера: «احفظ الله يحفظك», хьайн Дела ларве, хьайн Дала ларвийр ву хьо. «إذا استعنت فاستعن بالله», айхьа цхьаьнгара гӀо лоьхуш хьайн Делера гӀо лаха. И Ӏумар вара шен Далла тӀе болх буьллучарах, шен Делах кхоьручарах, шен Делах тешачарах. Цуьнан ца хиллера ларвеш нах. Лелаш и стаг, и тӀе нисвелира цхьана хӀусаме. Цига цхьана стаге хаьттира цо, кху чохь Ӏаш мила ву аьлла. Ша хӀоттавелла кӀадвелча, цара элира цуьнга, Ӏумар ву аьлла. Мила Ӏумар ву кху чохь верг? Дуьненан паччахь Ӏумар ву кху хӀусамехь. Тамаш бина вегийра и стаг, валлахӀи. Ӏумарул Хаттаб вуьйцу аша, вуьйцуш аша, оцу чохь Ӏаш ву иза. Волавелла оцу дечиган неӀара тӀе вахара, неӀ туьйхира цо, я Ӏумар! Оцу веанчу кегийрхочо. Цуьнан чуьра цхьа мохь туьйхира, Ӏумар тахана аравала йиш яц. Ӏумар хӀунда яц аравала йиш, ша цунна ваийтина кегийрхо ву аьлла, цунна ца хаьара, ша Ӏумарца къамел деш вуй. Цуьнга хьан мохь туьйхира Ӏумара. Оцу уьйр дӀавоьллина коч гой хьуна, го шена, элира цо. И якъаелларц кхин хийца коч яц Ӏумара. И якъаелларц аравала йиш яц цуьнан. Хьовсийша, Ӏумар, дуьненан паччахь, цо дӀатесна долу дуьне, хӀокху дуьненан цо хадийна мах. Оцу веанчу кегийрхочо боху, Делора, ша дуй ма бу, и дӀавоьллина йолуш йолу коч муьлхачу мацах ю ма ца хаьара шена. Цу тӀехь йолчу дукха йоманаш, тӀекӀал-тӀекӀал летийна йолчу. Ӏумара мах кӀезиг хадийнера хӀокху дуьненан. И вара даим хир долу ниӀмате сатесна, ниӀмате хир йолу ялсаманашка сатесна, цундела цуьнан куьйга бу ийман долуш. Цхьана дийнахь Ӏумарул Хаттаб маьждиг чохь бусулбачу нахана хьехам беш волуш, Ӏумар цаьрга хьо шариӀа. Цунна хьалха лаьтташ волу цхьа жима стаг хьалаиккхира шаьлтанца, куьг бохуш шаьлтанаш нисвийр вара хьо. Хьовсийша церан ийман. Уьш берриге хиллера маьждиг дуьззина. Ахьа бай кхоьруш боцуш, сийна хуьлуш, цунна тӀе болх биллинчарах. Оцу маьждиг чохь мел хилларг ойланехь. Ӏумар шайн шаьлтанаш нисвийр вара хьо. Ӏумар-м галвер ма вац, юха Ӏумар шен тӀаьхьахӀиттинчу нехан иймане. Тидам беш ву Ӏумар. Веана волчу стага оцу Азербайджанера шолгӀачу дийнахь юха веара Ӏумар, чохь ца карийра цуьнга, элира наха, маьждиг чохь хир ву хьуна иза. Юха вахара и стаг маьждиге, цхьа стаг гира цуьнан вижина Ӏуьллуш доккха дегӀахь. ТӀе а вахана, куьйгаца хитташ йира цуьнга, хьалагӀатта хьай стаг. Ша генара ваийтина кегийрхо ву Ӏумар лоьху ша. Шен доккха хир долу дегӀаца хьалагӀаьттира Ӏумар, ша ву-кх Ӏумар. ХӀун ду хьан хьашт? Ӏумар Хаттаб ву хьо аьлла, настарш лехнера оцу стеган кхеравелла. Ша ву-кх дуьненан паччахь верг вуй хьо аьлла. Дуьненан паччахь АллахӀ ву, бусулбачу нахана тӀехӀоьттина Ӏумар ву-кх ша. Абу-Бакр Сиддикъ тӀехӀоттийна Ӏумар ву-кх ша умматан тӀехь, хӀун хьашт ло ю хьан? Цо элира, ша ваийтина Азербайджанера волуш волчу элано дехьа ваийтинера ша аьлла, цхьа жима тӀорказ хьадиллира, цу чохь деши дара, маса дара, мехала тӀулгаш дара. Ӏумар эццахь дукха оьгӀазвахана, цуьнан кийрахь лом оьгӀамоттара. Лом ухуш санна кийра дӀахӀоьттира Ӏумар оьгӀазвахана. Цо кач тӀера хьалаьцна и стаг ластийра, цо элира цуьнга: «ХӀай стаг, ахьа хӀун ницкъ хир бу массарна и тайпа дешига элира цо. ТӀаккха ша хӀунда къастийна царна юкъара цхьа, элира Ӏумара. Хьуна хьан гуш болу, ла илаха иллаллахӀ, вежарий, царах цхьа ваша ву хьуна ша, ша царал кхин цкъа хьала ма елахь. Хьайн элане дӀаалалахь, хӀуманна хӀара тайпа кхаж бохьуш кхин вагӀахь, тускар чохь шайн корта бохуьйтур бу аьлла. Ша Ӏумар вац хьуна дуьненахь оьцуш вухкуш. Ша Ӏумар вац хьуна базарахь вухкуш волу Ӏумар. Ша Ӏумар ву хьуна, АллахӀа бах аьллачунна тӀехь лаьтташ вара. И Ӏумар ву-кх иза, хӀара дуьне даьккхина хир волу.